Fydd dim modd i chdi aros adra gyfaith. Fydd dim modd i chdi diwnio mewn, troi ffwrdd, nag aros ar y ffens. Fydd dim modd i chdi ymgolli mewn lag y ffrensi, a fficio allan yn banad yn ystod y hysbysebion, achos fydd o chwildro ddim ar y teledu gyfaith. Ceith y chwildro mo'i ddangos ar S4C gyfaith, dim hyd yn oed wsnos ar ôl iddo yn ddangos ar Sianel 4 hefo cyflwyniad gyn Melvyn Bragg. Fydd y chwildro ddim yn cael ei nodi gan y cyngor celfyddyda, na'i gyflwyno gan wasg gregynog mewn rhwymiad arbennig o groen adfad anorexic. Fydd y chwildro ddim yn dangos llunia o Neil Kinnock yn canu pennill fwyn i'w nain ac yn arwain o lemming ffyddloniaid yn erbyn pwerau'r fall a phwerau disgyrchiant. Ceith y chwildro mo'i ddangos ar y teledu gyfaith. Fydd y chwildro ddim yn cael ei gyflwyno ar ôl y pwdin dolyg gan Ffilm Cymru mewn cydweithrediad ag o leia 3 chwmni Ewropeaidd. Fydd David Howell na John Ogwen ddim yn y prif ranna, na Bryn Fawn fel Che Guevara yn mynd i'r capel mewn Levi's ac yn gwisgo beret yn y set fawr chwaith. Fydd y chwildro ddim yn helpu chdi swysio'n well. Fydd y chwildro ddim yn clirio plorod. Fydd y chwildro ddim yn gwneud i chdi ydrach hanes stôn yn sgafnach, achos fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith. Fydd y ddim llunio hwn y ti a Sylwyn Thomas yn gwthio troli siopa trwy ffenast Woolworth ac yn stwffio teledu lliw i gefn y car heddlu da chi'n newid i ddwy. Fydd Dewi Llwyd ddim yn gallu amcan gyfrif o canlyniad terfynol am 5 munud i 9 ar ei ben, a sail adroddiadau eingo hefyd ar ben. Fydd Angharad Mai ddim yn gallu rhoi o recipe ar gyfer lob scows efo 2 soffa na mynd yn fyw at glynog yng Nghlwb Ferris Llinfer. Fydd na ddim llunio'r slobs yn colbio pobl LA na phobl Bryn Shenkin. Fydd neb yn gofyn, da chi newydd godi o'ch unig ferch, sut da chi'n teimlo? Fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith. Fydd na ddim lluniau llwyran o Hywel Gwynfryn yn cerdded trwy Drelau, Pen Rhys, Glyn Coch, Sgubor Goch, na Maes Gerchan mewn siwt loncian coch gwyn a gwyrdd Mr Urb, y bu'n cadw nôl ar gyfer y chlysur arbennig fel hon. Bydd safon iaith, stondin Sylwyn ac amseroedd darlledu dechrau canu dechrau canol yn pidio ar bod mor ddiflas o holl bwysig. A fydd neb yn becsos, fydd Maggie wedi ffeirio tush am Ford Fiesta a gwerthu'r post i'w ailwatblygu fel ffactri anthrax ar pobl y cwm, achos fydd pobl pob cwm allan ar ystrydoedd yn ceisio gwell y fory. Bydd yr heddlu iaith a'r securitate camdreigl yn cael eu cloi fyny hefo ffon stafell o fwncwns ar asid a gorfod i gwylio nhw yn trio ail-greu gwaith Alan Llwyd ar hap hefo teipiadur a pheiriant cynganeddu. Fydd na ddim pigion ar post prynhawn na Wales at 6 am gampau diweddara bwrdd iaith, cadeiriau iaith, nag unrhyw ddodrefnyn amherthnasol arall o'r un casglad sydd byth yn clasio hefo dim byd glas. Fydd y gerddoriaeth ar gyfer y chwildro ddim yn cael ei chyfansoddi gan Hugh Chiswell na Chas and Dave, na'i chanu gan Margaret Williams, Dennis O'Neill na Wyn Roberts a'i Crip Kicker 5, ond mi fydd yn cael ei chyhoeddi ar label Anx. Fydd y chwildro ddim yn ôl ar ôl yr egwyl, fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith. Chwildro ddim yn ail-ddarllediad. Fydd y chwildro ddim yn ail-ddarllediad, cyfieithiad nag addasiad o syniad gwael a aeth i ddim sbwriel teledu Thames tua 1973. Fydd y chwildro ddim angen i steitla, achos fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith.